Advance happy birthday, Mama, Papa. I love you. I wish you will have good health and long life. I love you. I miss you. Happy birthday sa kaong papa o sa kaong mama. Ma, pa, di man ilang kaayo tamo duha. Dili man kamo ang perfectong ginikanan, pero usang-usang pasalamatan nga kamo ang gihatag sa Ginoo. Tagaan pa ang tamong taas pa nga kinabuhi para kami tanan na nagsuon makabawi pa sa inyong pag-atiman namo. Stay kung unsa man mo kapag kamaayo. Happy birthday, greetings sa akong mama nga malita pero buutan. Happy birthday ma, wish na ako nimo nga gold health lang gyud pirmi. Once again, happy birthday. Happy birthday ma. Hello ma, pa, happy birthday ninyo. O pa nga, mag-anak ko sa inyo ang birthday kung karong bisa size. More birthday to comes ma, kabaw na jud ka ma. Kung pa nga, sa tamo kalab. Ako lang ginagwanta ko ang kamingaw ninyo. Saon man. Ang tinuod noon nga nagmahal noon. Nga nagpangga. Noon ay wala naman giubanan. Pasikpohon ma. Pa nga. Pa, happy birthday. Anma, advance happy birthday. I love you ninyong duha. Ingat, amping. I wish you always good health. Mama, Papa, happy birthday. Thank you kay ninyo no. Kay sa katong nadagma ko na adjud mong duha nga ni-suporta nako sa tanan ako mga problema na adjud kong maminaw nako. Sometimes nga di ko maminaw pero labad kay ako. Ano pa, happy birthday. Hi ma, hi pa. Happy birthday. I wish tagaan pa mo tas nga kinabuhi sa Ginoo. Mayong panglawas sa pangadlaw. Happy birthday. I love you so much. Hi ma, hi pa, happy birthday, amping mo permi, and always remember na pinangga kayo tamong duha bisan pag badlungon ko usahay. I love you, amping mo. Happy birthday Lola and Lolo. More birthdays to come. May your wishes come true and enjoy both of you your special day and amping mo kanon idea and unta makabalik ko dia. Happy birthday Lolo and Lola, and I miss you so much. Happy birthday Lola and Lolo. I love you always. Happy birthday Lola, happy birthday Lolo. Ogunta, simsog Japan mo. Kanto mo katong panawas sa Ginoo. Hi Lola and Lolo, happy birthday. Wish na ko ni God matagaan mo ngayong kinabuhi o long life. I miss you so much. Mingaw na kayo ko sa inyo. Magkita na ta. Di na akong mag-istorya o taas kay kasi mag-imot na po Miss Lola kay nakapalaiyak naman eh. So once again, happy birthday. I love you so much, Mama. Happy birthday Lo. Happy birthday La. Ang talagang pang birthday ang abot ninyo. O amping mo permi kanunay. I love you. I miss you ninyo. Hi Lola Lolo, happy birthday. Gimingaw na kay ko ninyo Lolo din. Tagdo na lang Lolo kay mo. Larga na mo ko dira, makakita na ko niyo po. God bless, happy birthday. Love you, plangga kay mo na ko. Happy birthday, Lalo. God bless ninyo. I love you. Kita na tapuhon. Amping mo permi. Regards mo mga papa. I love you. Bye. Happy birthday, Lola, Lolo. I love you. I miss you. Hey Lola and Lolo, and I hope you enjoy your birthday. I love you so much. Hey Lolo, Lola, I miss you.
birthday, Lola and Lolo. Ingaw na kay kunin yung lupahan ako arigot. Nakagwapa ninyong apo. Kaan ka nang I love you. Mingaw na kay kunin yun. Masoray na niya ako dira inig kami kay ikamay pa man maipas ako mga utang. Para to, I love you. Amping mo dira. And God bless. Ayaw na sigpabinadlong loha. Dili na magsig ato-atog mga